Dupé ngolukké aipé Mising lok ménggésunam ao Padma Shri Award pané Jadav Payeng sir bí gípíyébong, odokké bí gípínggel soing duyé, bík dungkodém ngo lenkanpé émna. Payeng sir bí so gírasul dupoyé, sé bík gírasul dungko, aipé kangkanpé sé room sém hojaila matak. Supak ngolukké sé minomé gípíl dubong, Jonai Sivasagaré, odokké ngolukké Dhakuakhana, sé ngolukké tedamna dung, ngolu ajo kangkinsubopé émna médung, dubong. Nolu oko okolokké gípíl dun so? No Sibsagar, amin okkon? Jiten Panging. Oko Panging? Jiten Panging. Jiten Panging. Odokké nolu? Ngo Sokké. Dhakuakhana sokké. Ngo Sibsagar. Sibsagar. Ngo Sivasagar, Poschim Panirigh Bangké lok, Takam Mising Porin Kébang lok kébang abu Bikeswar Yein. Bikeswar Yein. Odokké? Ngo Jonai tokké. Ngo Jonai tokké. Ngo Jonai, Tani Rorong Bangké lok ngo Vice President TMPK. Ngo Rajesh Pegu, Jonai. Sir. Ngo Jonai. Jonai. Ngo Jonai. Ngo Jonai. Jonai ngo. Nolu appíngé silo ngoluk sé Dhakuakhana amo so sé banam TMPK aín bírík so nolu gípíla kapé onubhob dang? Ma ngolu to aipé pola. Silok sé pola ngolukké prothom Jonai to TMPK jonmo longa. Tai sé ditiyo borsho so Dhakuakhana ngolu manmura. Ngolu aipé pola to. Mane aín bírík sé boruk sila. Sé silokké longé so ngolukké Mising lok aipé ménggésunam ngoluk Mising ao Padma Shri Award pané Jadav Payeng sir bí sé gípídubong, bím supak sé boríksudung, sém soríksugela gíabopé émna so main gate kapadung. Sé Jadav Payeng sir bí ngolukké kéra so bí gíal gídubong, sé Jadav Payeng sir bí ngolukké kébang abu dé gíabol gídaku. Sé Jadav Payeng sir mém sé gíríksunam légangé, sé yabríksunam légangé, ngolukké sé abarongku taniyé, sé ngolukké bím gíríksudungku, sé soríksudungku, nolu kapadung. Sé ngolukké Jadav Payeng sir bí ngolukké gípídubo. Aipé tani bojedung, édémpila aiyopé video sé molama bidung kéradop gíala. Aro pisine sokké main gate olop kalígyekumílo tani sé aipé silo bhir dung.